Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián Amnesty International e report yiánor nelaiyé. Amnesty International hoóde ibá Arkan state or mazé military operation or mazé dase violated ódde, violation ódde, massacre ódde, maincór uore zulum, ottiyacari gorédde, full evidence Amnesty International e aiyé diya. Amnesty International e hoódde ki military ókkole maincór háiddo, relief wagaira ókkol bon gorí felaiyé, ar dase fara ókkol ki goré, zibá military dase zibá division asé area, zetará niki operation salar, itará dase yar age zibá atrocity goijjé, genocide goijjé Rohingyare, ódde same division ibáye ehóno tará dase operation saladde hoiyé. 5200 foijjonto civilians displaced since December. December óite e foijjonto decór bútore Rakhine ókkol area dase itará 5200 ttún aró bec ki óiye, górbari sára gorí felaiyé. To military ókkole dase manúic ókkol dóri area, mane elaka ókkolottu taráre dase ziyól mare, detains mane taráre házotot golaiyére, dase bekanuni fara ókkolor mazé operation salar, ar háiddo relief ókkol bon gorí felaiyé. Iín beggún dase evidence ókkol tará faiyé. Toi tará dase e foijjonto 26 zon dase manúic ókkol dóri loi giyé de dase tará document faiyé. 26 zon injury óiye de manúic, duk faiyé de, gáyel óiye de, endilla hotá cútiya tará dase evidence faiyé. Tará 11 zon maincór decór bútottu dase Mog ódde Musolmanor 11 zonor report tará dase telefonor zoriya tará dase Amnesty International e dase tarár loi telefone hotá hoiyóre zani faijjé de, 11 zonottú interview goijjé, 11 zon manúic beggúnor hotá eddoilla faiyé. Ere dase Rakhine, Mue, Murung ókkol area, baade Dainak hoóde Samaria. Héndilla taráre zulum gorér fúañti fúañti Rohingyar fara ókkolottu zulum gorédde tará dase report faiyé. Amnesty International e hoódde ki, zibá niki ehón Amnesty International or zibá niki Terina Hassan zibá asé area, Director of the Crisis Response at Amnesty International or Terina Hassan zibá asé, ibáye dase e report yián nelaiyé de. To report nelaiyé de, nelaiyé tará dase aró full document faiyé de ki, zibá niki military division, zibá niki military ze commander e Rohingya koumore 2017 mazé, 2017 September mazé tará report nelail. September, August ottú September mazé Rohingya koumore ze tará niki atrocity goijjé, operation salaiyóre zulum goijjé, ebe same division military dase team ibá ham gorédde, itarar command or zoriya tolla, military commander zibá command or zoriya atrocity inor, itarare international kanunot tuliyóre saza dibolla buli Amnesty ttu dase request gorér. Ehón ziyán news tola giyé yián Bangladecor Daily Star e news yiánore lekí aijja. Bangladecor Cáfor Dhífor mazé Malaysia zaibolla buli aijja yó dase neille de fozoror 3ta baze raitor. 22 zon dase Rohingyare tará dase uddár goijjé buli hoór Border Guard Bangladeci BGB. 22 zon Rohingya Cáfor Dhífottu taráre uddár goijjé buli hoór. Ere dase 10cúa beçiyain, 11 zon gura fuain, uggúa morotfua beça. Beggúne 22 zon. Honó trafficker lot fa no za, mani human trafficker, dalal dase lot fa no za. Te 22 zonore tará dase lot faiyé, híinore arrest goijjé. Trollarolla buli waiting gorédde, boatolla buli entezar gorédde manúic 22 zon. Manúic híin dase Kutupalongot da Baluhali kemot táke de manúic, tará Bormattú aiyóre eçe accíl de manúic, eçe shelter loiyé de, eçe roiyé de manúic, tará dase Malaysia zaibolla Baluhali ottú Kutupalong kempor beggún. 22 zon ín, taráre dase arrest goijjé, arrest goríyore taráre ehón raikké en hoór. To zibá niki BGB r dase commander asé, zibá niki Asaduzzaman asé, íbaye hoódde, Chowdhury íbaye hoódde 22 zon, hoódde honó dalal dóra no, lot fa no za, 22 zon tará dase waiting or mazé accíl, entezarot accíl boatolla, toi taráre dase, tará ín beggúnore fusár gorí saá giyé, tará dase Kutupalongot da Baluhali roiyé de manúic, en hoiyé ba. BGB r torfóttu hoiyé de ki honó trafficker lot fa no za, toi manúic ín hoçé táke en hoiyé, Kutupalongot da Baluhalir mazé roiyé de manúic ín. Toi tará dase, taráre dase intu loiyóre, dalal ókkole taráre nelai loiyóre, taráre dase Malaysia loi zaibolla buli hoi, Cáfor Dhífor mazé raikké de manúic. Toi ehón Rohingya koumore hoó zadde, onora barbar barbar golot ókkol gorór, manúic ókkol human trafficker dalal ókkolor átor mazé tuáñra dase dór, tulí dór, tuáñra dase Malaysia de feçaibolla buli hoi, Thailand de feçaibolla hoi, ze gura gura gasór boator mazé, toi ehón border beci gorom, tuáñra dase eçe Bangladecor border o gorom, Bormar border o gorom. Beggúnor mazé beci sek, tuáñra endilla manúic ókkol no de feçaiyó, no de feçaiyó. Onorare mana gorír, barbar gorí, yar baade yó tuáñra de feçor, edin na hodún dóra foijjé, 33 zon, yá abar dase 22 zon dóra foijjé. Barbar, barbar manúic ókkol dóra forer. Te tuáñra manúic íinoré honó súrai no faribá, íinoré ziyól maribó. Yáttun aró wa mosiyot, tuáñra de asé ya lalus gorí de feçor, yáttun aró wa mosiyot. Toi Bormaye dóri faille Bormar ziyólot foóñsaibo, Bangladecót dóri faille Bangladecór ziyólot foóñsaibo. Endilla goródde óile tuáñra golot gorór, íin bicí golot ór. Tuáñrare mana gorír, honó hálotor mazé Rohingya ókkol e búçot goríyore endilla cáfor dhiyar untu, endilla bas sorar untu, endilla to tuáñra no de feço, dalal ókkole tuáñrare de asé lalus der, kintu dalal ókkole manúic íin súrai no faribó, basai no faribó. Fransor uggúa manúic Nipidor dhákottu áñçi zadde eçe de asé, taré de asé arrest goijjé. Bormar parliament Nipidor dhákottu zadde eçe uggúa Fransor maincóre de asé dóriyore ki goijjé? Dóriyore, dóri felaiyé en hoiyé. Hoóñtte dóijje? Februarir 7 tarikor mazé dóijje. Februarir 7 tarikot dóriyore aijja de asé Februarir 11 tarikor mazé tará de asé publish goijjé de. Sombar din Fransor embassy de asé aijja confirm goijjé de. Hoóde uggúa manúic Bormaye de asé duniyai no mane de, duniyai no de endilla hodún kanun diyé. Bormar de asé parliamentor dhákottu bóle manúic áñçi no faribó, honó ekkán janbahon, gari gura soli no faribó. Endilla hodún kanun diyé. Yiánor zoriya de asé manúic ókkol bekanuni dóri fela. Te Fransor uggúa manúic, iba tourist, beraito aiccé Bormat, iba bromon goródde eçe, iba ikká ikká de asé solafira goródde eçe, Nipidor dháke giyé, Nipidor de asé governmentor buildingor dhákottu zadde eçe, manúic ibare de asé dóriyore arrest goijjé Februarir 7 tarikot, aijja Februarir 11 tarikor mazé Bormar mazé ziba Fransor ambassador asé, ibaye ki goijjé? Aijja confirm óiye. Bormaye de asé, iín baár decór CID, Bormar mazé de asé, dhoilla bodhoilla bahana diyore goille en hoiyore elzam lagaiyé wa. Ei duwa Reuters Newsor journalist ze duizonoré ziyól maijjé, ítarar garir driver do, yiántu zadde eçe de asé, tarare dóriyore maijjé de wa. Ede same zaga yiánottú tarare dóijje en hoódde. To Franse de asé, Fransor media de asé, tarar photo do de asé, detailsor de asé, yare saiyé, lekin no de. Lekin ehón Fransor ambassador e, Fransor de asé ze manúic dóijje, ítar passport do de asé, tar de asé, tare házotor mazé raikké de, íinor de asé yare ki diyé, de asé Bormar media ókkole de asé publish goijjé en hoódde. Bormar government ottu de asé bideci ókkol decót aiyé de íinore dóri dóri enguri enguri ore de asé tara gore de eriya. Tolla onora zanibálla buli jinis onora confirm gorí diya giyé de wa. Te zagattú Reuters Newsor journalist duwa reporter e dóijje, zaga yiánottú Fransor uggúa manúic dóijje en hoódde. Ehón ziyán news tula giyé yián de asé The Guardian. The Guardian e news yiánore publish goijjé. Toi ki hoiyé, Bormar military ókkole Arkan state or mazé gór ókkol cek gorér, manúic ókkol dórer, manúic ókkolore de asé dhoror mazé félai der, manúic ókkolore de asé endilla dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagar, manúic ókkolore dóriyore torturing gorér, manúic ókkolore ziyólot der, manúic ókkol neeli zaibo óilla baiddo gorér. Bormar mazé, Arkan state or mazé 1 mac, 1.5 mac, 2 mac age lotiyore Mogor de asé extremist, de asé Arkan Army oddo Bormar de asé vigilantist, genocider de asé military ókkole tara zein niki hodin fighting soler, inor zoriya Bormar de asé Nipidottu oddo ar de asé Arkan state or government ziba asé ibattu tara de asé operation solaiballa ejazot donor zoriya military ókkol fara fara endilla Arkan state or Mondo, Busidong, Rasidong, Sitwe, Chopiu, Mamra, Mrahong, Remre, endilla town ókkolor mazé tara de asé ki gorer? Tara ere de asé gór gór cek ókkol gorer, manúic ókkol dórer, inor zoriya manúic ókkol neeli zaga gorer. Already Bangladesh, e de asé Bormar decor bútore ehón 5200 tottún aró bec de asé Mog ókkol gór bari sára óigiyoi. Ar de asé kessú Bangladesh aigiyoi, ar kessú Indiar border fuñsói. Ar kessú Mogor de asé ziba niki extremist army asé, tara de asé hefazotot raikké buli hoór murar hañsat tasat. Endilla hodún jinis inore right group ókkole duniyair dhoóñr dhoóñr zin niki human right or group ókkol asé, tarar torfóttu criticize gorer, tara beci zuror sáte de asé criticize gorer tara. To villager oddo local de asé activist ókkol ze Northern Rakhine state ot tara de asé barbar elzam ókkol lagar. Añárar uore beci ottiyacari gorer, añárare zulum gorer, en hoiyore. Lekin Bormar government e aijjó foijjonto in honó ekkán de asé stop no gorer, iyanore stop goribolla buli tarar de asé dhon sompotti, mal sompotti ókkol inore de asé ki gorer, lut gorer, manúic ókkol dóri dóri loi zargoi, endilla endilla de asé elzam ókkol lagar. Toi Mogor torfóttu hoódde ki buli hoile, hoódde añára 18th century mani 1800 bosór foijjonto añára de asé Arkan state iyan de asé añárar, añára iyanore de asé independence goribolla buli, azadi loibolla buli de asé añára iyanore de asé entezarot roiyi de, añára beci coktisali, powerful óiyi, añára de asé Bormar loiyore fight goriyore añára de asé ki goriyum? Azadi loiyum en hoiye. Iyanor uore tarar torfóttu iyanore ceña goijje, declare goijje. 18th century mani 1800 bosór foijjonto bóle Mogor, Moge bóle yíanoré hókumot goijjé. 1800 century hoór, 1800 bosór foijjonto. Yían de asé Mogor de asé recognize goijjé ekkán tarár de asé native land bóle. Yían oinno kiyór no bóle, Bormaró no, oinno kiyór no. Yíanor mazé Bormar governmente goto bosór zulum gorí Bangladecór mazé refugee campor mazé shelter luwa foijjé 1 millionottún aró bec. Kiyólla Bormaye zulum goríyoré tarare decóttun nelai di félai dibo. Endilla hárkot ókkol, endilla hálot ókkol foida goijjé. Etolla ehón Moge de asé tara furafuri hoódde ki 1800 bosór foijjonto añárar de asé yían, añárar zobin yíanor añára independence sai en hoór. Yíanoré añára independence goríbolla sair. Toi military ódde de asé Bormar, de asé Arkanor ziba niki Rakhine de asé extremist army loiyóre maramari soler. Iyór mazé 13 zon police officer mari félonor baade lóti tara de asé in solat dowa. Etolla hoódde tara añára de asé beci cókticali powerful óiye de uggwá team. Zibaye teamor mazé mukabela goríbolla Bormar government loi añára toiyari en hoór. Yíanor zoriya manúic ókkol ehón tara lorai goríbo, am general public ókkol duk faibo yían no. Etolla añára yíanoré furafuri condemnation gorí, Rohingyar general public ókkol zin asé tarar uore de asé ottiyacari zulum barai diye de etolla bóli military de asé campaign goronor zoriya, operation solonor zoriya fara fara manúic ókkolor uore ana endilla aid group ókkol goilto no der. Ek nomborot aid group ókkol goilto no der. Aid group mani háiddo de de, relief de de, endilla group ókkol goilto no der. Inore bon gorí félaiye. Ar hono de asé endilla NGO ókkol aito no der. Cúde Bormar governmentor military in beggún bon gorí curfew lagaiyóre endilla bout borderor mazé bóle Bormat curfew asé, border elaka. Te curfew lagaiyóre tara de asé ektorfiya gorí de asé operation solat de yíanoré duniyar tonzim ókkolor torfóttu de asé yíanoré condemn goijjé.